bahay na ko dere. Mga tambag-tambag ni Lola. Medyo lisunok man po na sa atong panumduman. Salamat sa tanan la. Di man nahilak. Tiyak at kita. Ito daghan pod nga ako si Lola nga lalaki, pero ako'y pinakamagwangan nga nagdala sa bansagon nga tambakan. Pero mura mag naawahay ko sa kami yun kay karon pa man po ko nakakaplag o babae nga hulog. Ikan pa taon po mi sa usamis. Akong gipangayo nga to, akong ipakita ni Lola. Unsa man lang, maayo ka na lang. Kaya dili la itong ilis naglain. Kita la, salamat. Salamat sa tanan nga ni Tangkong karon. Happy birthday. Happy birthday. Salamat.